Республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Маринӕ банысан кодта, сӕ комитет лӕмбынӕг йӕ хъус кӕй дары вирус ковиды нундӕсӕмӕй цал адӕймаг фӕрынчын, стӕй дохтырты хъусдарды бын цал рынчыны ис, ӕппӕт уыдӕттӕм. Зӕгъгӕ, коронавирусӕй та фӕрынчын ноджыдӕр 39 адӕймаджы. За весь период проведено исследование 28 282 проб и выявленных всего ковид-положительных за весь период регистрации данной болезни у нас 4242 случая. За сутки с учета сняты 20 человек, и в амбулаторном и стационарном режиме остаются 578 инфицированных. Хъыгагӕн, бирӕтӕ уӕлӕнгай цӕстӕй кӕсынц ацы вирусмӕ, не ххӕст кӕнынц хибахъахъхъӕныны домӕнтӕ, ӕхсӕнадон бынӕтты нӕ дарынц маскӕтӕ, халынц социалон дӕрддзӕг, цӕуынц бирӕ адӕм цы бынӕтты ис, уырдӕм, уыдоны нымӕцы зиӕнттӕ, чындзӕхсӕвтӕ ӕмӕ бӕрӕгбӕттӕм. Люди абсолютно игнорируют масочный режим. Это, конечно же, будет усугублять ту ситуацию, в которой сейчас мы находимся. И еще раз я призываю наше население, чтобы они не игнорировали вот эти требования, которые Комитет Югосетпотребнадзора на протяжении уже второго года доводит до нашего населения. И, конечно же, вакцинация. Только при достаточном количестве вакцинированных людей мы можем добиться вот этой иммунной прослойки в нашем обществе, которая также будет способствованию быстрейшей стабилизации эпидемиологической ситуации по коронавирусной инфекции в Республике Южная Осетия. Коцты Маринӕ ма загъта, зӕгъгӕ сын ацы низы ныхмӕ тох кӕнын, куыд методикон, афтӕ практикон ӕххуыс кӕй кӕны Роспотребнадзор. Уыдон цалдӕр хатты нӕ республикӕйӕн ӕнӕаргъӕй ӕрӕрвыстой тест-системӕтӕ. Хочу поблагодарить своих коллег и в первую очередь руководителя Роспотребнадзора Анну Юрьевну Попову. Во время ковидного периода нам оказывает Роспотребнадзор очень большую помощь в плане материально-технической помощи. Анна Юрьевна Попова, глава Роспотребнадзора, направила в Южную Осетию специалистов из Ставропольского научно-исследовательского противочумного института, директором которого является наш большой друг, коллега, профессор Александр Николаевич Куличенко. К нам приехали специалисты, это эпидемиологи, паразитологи, энтомологи, которые в настоящее время проводят достаточно большую работу с целью выявления, в первую очередь, маркеров природно-очаговых инфекций на территории Южной Осетии. Фӕстаг рӕстӕджы дӕр та 10 000 тест-системӕйы Роспотребнадзоры къухдариуӕгад ӕрӕрвыста сӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтӕн. Оттаты Алена, Коцты Айдак, Маритат Фатима, информацион рауагъд абон.